Namaste, Om Shanti, Shanti, Shanti. A tou bann frer la, tou bann ser la. Mo remersie zot, mo remersie twa plito pou sa letan ki to pe konsakre pou sa video la. Si to la, si to pe get sa video la, se ki to pe resers lalimier, to pe resers laverite, to pe rod laverite dan to parkour de vi. E mwa, mo la pou mo aport zisteman bann lexperyans ki mo finn pase de lavan anver bann dimoun ki zisteman zot pe rod lalimier, seki pe rod zisteman laverite. Kan mo pe dir lalimier, se dir lasazes, laklarite e lapirifikasion, tousala li form parti de lalimier. Lalimier, li enn et vivan ki nou apel li lavi, me se enn et apar antier e iniversel ki la pou tou dimoun, pou aport lakrwasans, pou aport lexperyans, pou aport lexpansion de lavi de tou dimoun. Se sa zisteman le bi de lavi, pou kifer zisteman nou la, pou kifer nou finn inkarne dan sa lavi la, dan sa lekor la, pou kifer nou finn ena enn parkour de vi, ki nou parkour de vi. E vwala, mo prezan afin pou aport sertenn lekleraz kouma enn far de limier dan lavi de tout un chacun ki pe rod lalimier, ki pe rod lape sirtou, e laliberte, laliberasion de lavi. Pou kifer tousala existe, pou kifer, pou gagn enn bann repons konsernan bann kestion existansiel ki ena. Mo pa tousel, je suis pas le seul à le faire, dakor? Mo pa pe vinn la antan ki enn pret ou antan ki, kouma dir, enn dimoun ki pe vinn vant bann merit ou ki pou rod kredi, zisteman. E parmi dimoun, se pa toultan ki mo fer bann video parey. La, mo pe fer sa video la, tou sinpleman parski lanvi, pa ke lanvi, me enn zafer pe dir mwa partaz sa. E mo la, biensir, pou partaz mo bann konesans, parski lakonesans, li apartenir a tou lemonn, me pou ki kapav aktiv li dan tout un chacun, nou bizin partaze dimoman ki nou resi gagne, parski tou dimoun pe rod li. Mo pa pe dir ki mo ena tout lakonesans, zame nou pou gagn tout lakonesans, parski liniver li telman vast, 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 ki zetwal ki mo trouve, tan mo get lao, mo mem pa konn zot bann nom. Fode mo get sipa lor Google, sipa kwa, me tou sinpleman pou dir ki mo pa la pou vant bann konesans, lakonesans, e lakonesans ne m'appartient pas, me seki mo finn resevwar, mo vinn partaz avek zot, afin ki zot kapav partaz avek bann lezot dimoun de zot lantouraz, pou ki zot zenerasion, zisteman, kontign sa tradision la. Peace. Alor, mo video azordi, se li baze zisteman lor sink pwin ki signifi ki sink verti prinsipal de baz ki nou bizin afin ki nou kapav amelior nou lavi, afin ki nou amelior nou lavi, pa zis kapav, ki nou amelior nou lavi, e ki nou amelior lavi lezot osi. Parski, biensir, afin ki, kouma dir, nou kapav viv laliberte an swa, nou bizin liber lezot osi de noumem e liber lezot de tou seki lie sak dimoun e antrav sakenn. Alor, konsernan mo bann video, lafason ki mo fer mo bann video, mo bann video toultan long. Mo deza esey fer video kourt, pou mwa, sa mars pa. Li pa marse. Mo bann video, mo kontan met bien le pwin sur les i, mo bien kontan apiy lor mo bann mo afin ki, kouma dir, li kav bien ankre dan tout un chacun ki pe ekout bann video la. E mo pou bien swazir mo bann mo, parski mo enn dimoun ki mo pa prepar mo bann video, sipa mo met enn azanda devan mwa, mo bizin dir sa, sa, sa. Pa panse ena enn ta papie otour de mwa, sipa kouma dir, mo pou mete, sipa kwa, then, mo anfas de enn gran lafnet. Alor, eskize pou ba. Lafnet la, kouma dir, dan enn prizon. Se pa enn prizon. Mo viv totalman lib. E vwala. Donk, mo pou bien apiy sur le mo pou mo kav swazir ki ena. pou dir, ok, donk, pa kondann mwa, ne me jugez pas trop vite, e mersi deza pou zot lekout, mersi pou sa letan ki to pe konsakre la. Si to la, se pou ki to pe bizin tann seki pe bizin tande. Mo pa forseman la pou dir twa seki pe bizin dir, me mo kone ki seki mo pou dir, se seki pe bizin dir dan sa moman prezan la. Right? Vwala. Alor, les cinq vertus lor ki nou kapav baz nou, lor ki nou kapav konsantre afin ki nou amelior nou lavi. Biensir, sak verti ki nou pou servi, se pa enn zafer ki, kouma dir, get par exanp la, mo ena enn kadna ek enn lakle. Se pa enn zafer, li pa kouma dir enn kadna, mo met enn lakle ladan, sa se enn verti, mo met enn lakle ladan, e pak, li pou ouver. Non. Se enn lexanp. Si zot anvi konpran le verti, nou, nou kouma dir enn ver. E bann verti kouma sa, se enn verti. E bann verti, se kouma sak fwa ki nou itiliz li, li exakteman kouma enn gout delo dan enn ver. To met enn gout, to itiliz sa verti la zordi, se kouma enn ver. Se kouma enn gout delo dan enn ver. To reitiliz li, se enn deziem gout. To reitiliz li, se enn trwaziem gout. E pli to pou servi bann verti, pli to ver pou ranpli. Ki sinifi, afin ki, kouma dir, enn verti li pran lefe a linteryer de swa, seki nou bizin itilize ziska ki nou koup a linteryer li ranpli. Se ki le koup, se kwa le koup? Se nou, seki nou ete, an gro, an gran, an lon e an larz, pe inport ki limaz ki, kouma dir, nou kapav servi dan sa moman la, bann verti zot travay koumsa. Parski si sak verti ki nou servi, nou ti gagn tou bann informasion dan enn klakman de dwa, gramatin mo leve, mo dir koumsa, azordi mo servi verti de la bonte, be, imazine kantite dimoun ti pou bon lor later la. Pou ki nou ver li ranpli, zisteman, fode ki nou merit pou gagn sa gout la, sak zour. Aster la, li depan. Si, kouma dir, mo koup li sa groser la, be, li pou sifi mwa ke kelke gout, zisteman, pou ki mo ranpli mo ver. Aster la, si, kouma dir, mo koup li larzer enn seo, swa li grander enn drom, savedir zame mo finn ranpli li avek kwa ki se swa kom verti, zisteman, dan mwa. Donk, bann verti, se a itilize an tou tan, mem ziska nou ver finn ranpli, parski kan nou ver li finn ranpli, nou kapav ofer li a kelkenn. Nou ofer verti la, zisteman, a kelkenn, afin ki dimoun la, zisteman, li kapav bwar depi dan nou koup, ki sinifi resevwar de nou konesans, resevwar de seki nou ete a linteryer de nou, ki dimoun la, li kapav pran enn lot dimoun ki ranpli de verti, zisteman, e de bwar de sa konesans, de resevwar, zisteman, de la konesans, ziska det ranpli. Akoz sa ki li bien inportan osi ki nou swiv bann dimoun, bann vertiez, dakor, de personn de bonn verti, ke se swa dan nou lavi de tou le zour, otour de nou, ou vwar mem a lexteryer, azordi, e le virtiel, pa le virtuoz, le virtiel, inn pran de lexpansion lor later, e ena boukou de met, ena boukou met, met spiritiel, coach spiritiel, ki vre, ki pa fake, ki vre, e ki port boukou de sazes, boukou de mesaz atraver lemond, ki nou kapav swiv zot bann lansegnman, afin de resevwar zisteman enn koneksion avek le verti ke sa personn la ena. Bann vre met spiritiel, zot pou expann e emann zot bann verti, zot pou emann zisteman de seki zot ete atraver le kanal ki zot pe servi, sipa televizion, sipa portab, YouTube, bann rezo sosio, tousala, zot kav servi sa afin pou ofer de zot mem. E se seki bann met fer. Ena boukou, kom le venerab met ki'nn fek desede tou dernieman, Thich Nhat Hanh, Thich Nhat Hanh ki se enn met zen ki ranpli de verti. E di moman ki zisteman nou kapav asize e kanaliz seki, koumadir, li pe ofer, parski enn met spiritiel, li ofer limem. Li pena nanye a pran avek lezot. Enn met ki ena kiksoz a pran avek lezot, se pa enn vre met. Li enn met, wi, petet konsidere antan ke met, petet li finn otoproklam li antan ke met, ok? Sa osi li pou fonksione pou li. Li pou kapav ansegn dimoun. Me si li ena pou resevwar kiksoz dezot, me qu'est-ce qu'il a à donner, lui? Enn met, li toultan ena a done. Savedir, nou bizin pa ni akable, ni per pou resevwar kiksoz d'enn met, parski seki li pe done, nou pa pou resevwar sa okenn par. Kifer mo pe dir sa? Parski ena boukou dimoun, zisteman, ki, letan mo dir zot, to kone, ena tel met ki donn tel lansegnman. Toi, la personne que tu es, la qualité que tu as en toi, lafason ki to pe viv, bann experyans ki to pe viv dan to lavi, sa met la, so lansegnman, li pou bon pou twa. Seki to pou resevwar de li, li pou amelior to lavi. Pa ezite. Kom Thich Nhat Hanh, ena ankor boukou, mo pa pou enimer okenn non, ena boukou, zot pou bizin fer zot prop resers avek diserneman, pou kone ki bann met ki vremem zot pe donn zot a limanite. E se seki le gran met ansegnan Zezi li finn fer. Li finn ofer li a limanite. Li finn ofer li a limanite a enn pwin ki mem li finn mont avek konsantman sir lakrwa pou ofer so lekor a later, pou ofer so disan a later, pou vers so disan a later. Li finn aksepte, pa ki li oblize, a okenn moman, li pa ti oblize pou fer, me li'nn aksepte pou fer li, pou ofer li. Me li'nn koumans par ofer so lansegnman, me se limin, se limanite ki finn krisifie li. Li pa'nn fer sa par obligasion, ok? Li'nn fer par so prop volonte. Se, vwala le sakrifis, par exanp, se enn verti. Enn met, enn vre met, li sakrifie li, li sakrifie so letan, li sakrifie so rises, li sakrifie tou seki li ena, afin ki li kapav serv limanite, serv lekreatir, servi tou dimoun. Se enn verti. Me la, seki nou pou koze, zisteman, se le sink verti de baz ki mo pe riye, lete deor pe vini, nou pe kit sa liver la, e ena enn moustik ki'nn pran enn bin dan mo delo, pa grav, pa kas latet, li normal, kot ena delo ena moustik. Kan zot bizin pe trouv li la, pe dans dan sa delo la. Donk, li toutafe normal, mo dan enn plas kot bien, mo pou dir, bwaze, e se lanatir. Bref, alor, le sink verti, anou al atak zot aster la. Premie verti, enn de pli gran, enn de pli vas, enn de pli inkondisionel ki ena. Sa tou dimoun kone, lamour. Wi, lamour, se enn kalite, se enn eta, se enn enerzi ki palpab a ninport ki moman. Di moman ki, pe inport kisannla lor sa later la, di moman ki li kav mazinn, ke se swa enn bann experyans ki li'nn gagne, si enn vie dimoun, bann experyans ki li'nn gagne pandan so zenn az, ou vwar mem a ler aktiel avek so bann ti zanfan ou avek so madam, ena boukou ki ankor viv zot relasion de koup dan lamour, e se enn eta a resantir, se enn eta a et, se enn, voilà, d'être amoureux. D'être amoureux, se enn eta. Se pa tou sinpleman ki mo pe sorti avek enn dimoun, sa dimoun la pe donn mwa so bann santiman, pe exprim so bann santiman ki li ena anver mwa, e la mo apel sa lamour. Parski santiman, li ena toulede kote. Li ena bann santiman agreab, voilà, bann santiman agreab e dezagreab osi. Donk, le santiman, nou pa kapav baz li lor lamour. Nou pa kapav dir enn santiman se lamour, parski lamour, li pa kapav enn santiman dezagreab. Lamour, li enn eta, enn eta d'être, d'être en état d'amour. Etan done ki li enn eta, li pa forseman etan mo pe gagn santiman ki enn dimoun li pe eprouve pou mwa, li pa forseman etan sa dimoun la li pe eprouv sa santiman la pou mwa, li la ki mo rant dan enn eta damour. Enn eta damour, mo kapav rant ladan san ki mo fie lor santiman enn lot dimoun. Santiman se santiman, enn leta se enn leta. Mo kapav pran santiman la, mo met de kote e de reste dan sa leta la. Kouma mo kapav res dan enn eta damour mintnan? Nou viv enn bann experyans damour. Depi nou lanfans, depi ki, kouma dir, nou finn ne, depi ki nou dan vant nou mama, nou mama ti ena boukou damour pou nou. Biensir, ena boukou dimoun, si nou realis, ki pa'nn viv li osi. Me nou finn viv atraver letan enn bann experyans ki fer nou santi nou eme. Je suis aimé. Je suis aimé par quelqu'un. Ena enn dimoun ki kontan mwa. Mem si sa dimoun la nepli la, e mem si sa dimoun la la, profite biensir de resantir sa eta damour la. Me si dimoun la, zisteman, li nepli la, nou ena le souvenir, malgre ki li dan lepase, me li enn eta ki nou kapav dir, ki donn enn santiman agreab. Santiman la, nou kapav met li de kote, me nou gard leta la. Enn eta damour. Ya la, sa leta la, mo demer dedan, mo demer ladan, e mo viv de sa. Mo exprim mwa de sa. Dan sa mem eta ki mo ete la, mo kapav get tou kiksoz ki ena toutotour de mwa avek sa leta la, avek enn eta damour, de get enn zafer avek lamour. Mo al ver enn fler ki santi bon, ki ena enn bon parfin. Mo kapav met mwa dan sa leta la e mo respir e mo santi sa fler la avek enn eta damour. Mo koz avek lamour. Kouma? Be, tou sinpleman, lafason ki, kouma dir, mo pou koz avek enn santiman agreab avek enn dimoun, dakor? Enn dimoun ki petet mo pe drage, sipa kwa, se enn santiman damour. Ou, vwala, etan mo ti amoure, par exanp, mo kapav koz toultan koumsa. Parski nou remarke ki kan nou amoure, nou koz enn fason, me kan nou gagn lager avek lot dimoun la, avek enn dimoun, nou pou koz avek enn lot fason. Me mo leta damour, li pa kapav baz zis lor enn sel dimoun, li bizin, kouma dir, kapav, e li bizin kapav et exprime anver tout soz e tou kreatir. Par exanp, etan mo pe kwi enn manze, mo kapav kwi li avek amour. Parey kouma etan mo pe zwe lagitar, mo zwe lagitar avek lamour. Sirtou lapasion, zisteman, se, ena boukou damour pou bann pasion ki nou ena, le desin, bann ze video, bann ze video, nou kapav an eta damour avek enn ze video. Parski ena dimoun mo kone finn marye avek so ze video tou. Al check sa lor YouTube, ou mem pou gagn pa krwar. Lamour. Premie zafer, premie parmi, se lamour, dakor? E de tou fer avek amour, de tou regarde avek amour, de tou ekoute avek amour. E mem dayer, dernieman, mo mama ti'nn dir mwa sa. E mo pe explik li bann zafer ki, pourtan, malgre mwa, mo pe explik li, ala, ena tel boulversman, ena tel zafer. la, pou bizin fer sa, pou bizin fer sa. Mo mama dir mwa, aret fatig twa, lamour, lamour, tou zafer lamour, fer avek lamour. Fer lamour avek tou kiksoz ki zot pe antreprann. Pa zis avek dimoun, avek tou kiksoz. Pe mont enn bisiklet, fer koumadir pe fer lamour ek li. Me dan latet, bizin kone ki pe dir, kan pe dir mo pe fer lamour avek. Fode pa ena bann fos vizion, parey kouma ena sertenn personn, letan mo dir zot kouma, to kone, kan to pe plant enn pie, to bizin plant li koumadir to fer lamour li. Inn koz enn bann koze pa serye. E bref. Donk sa se enn, lamour. Deziem, lasazes. Lasazes. Kan, vwala, get par exanp, mo pran lexanp de sa dimoun ki letan mo ti pe dir li, bizin fer, kan li pe plant enn zafer, kan li pe plant enn pie, li bizin plant li koumadir li pe fer lamour ar sa later la, pe met sa pie la dan later, pe kouver, aroze, karese, enn ti sante, mem kas enn poz avek enn lagitar, zwe lamizik ar pie la, sant, sant ar li, lot, lot, koumadir pe fer lamour, pe eprouv lamour. Lasazes, se pou ki nou pa gagn bann lespri tordi, kan mo pe dir bizin fer lamour, sa se lasazes, d'être sage, parey kouma mo'nn dir. Fouye, an plenn konsians, mo kone ki mo'nn fouy later, e ki mo pe met sa plant la dan later, mo pe plant li dan later. Mo pe inser le rasinn dan later, mo rekouver la, avek lasazes. Lasazes, li osi aport diserneman. Savedir, pe inport ki kiksoz ki nou pe fer, nou bizin konn e admir, kontanp, obzerv le pour et le contre, lavantaz, dezavantaz, le maskilin, le feminin, pozitif e negatif. Tou kiksoz ena so kote pozitif e le negatif. E lasazes, li, li trouv zis ant le de. Kifer? Se pou sa ki nou itiliz le mo être sage comme une image, ou aussi sage qu'un enfant peut l'être. Di moman ki nou saz, nou ant an obzervasion. Nou obzerv tou kiksoz ki koumadir pe deroule. Mem si koumadir nou pe fer enn zafer avek amour, me nou obzerve, nou res konsian, nou res prezan e nou amenn nou prezans dan sa moman la. Wi, mo ena lamour dan mwa, me lamour pou kwa exakteman? Eski pou tel, tel zafer, eski mo vremem bizin ena lamour pou sa? Mo konn dimoun, alor, mo pa pou ezite, mo konn dimoun ki kontan get bann fim dorer. Kontan, se osi de lamour. Eski nou kapav zisteman eprouv de lamour pou bann fim dorer? Me ki mo pe kontan e ki mo pe amene? Ki mo pe amene dan mo lavi? La, se lasazes. Lasazes, li permet nou zisteman pou itiliz seki nou apel nou trwaziem ey. Pa sa de lizie ki pe trouve la, ok? Mo kapav koumadir pe reflesi a lizie ouver, me kan mo lizie ferme, nou reflesi de fwa pli bien. Kifer? Li koup nou avek lexteryer. Kan nou koup nou avek lexteryer, nou ferm nou lizie, avek ki lizie ki nou pou gete? Leker. Leker, se nou trwaziem ey spiritiel. Tandi ki le trwaziem ey ki nou ena isi, a linteryer di servo, sa se fizik, se le servo, se ley di servo. E se ley ki regard a linteryer. Lasazes, nou itiliz li zisteman pou vwar le pour e le kont, eski li bien, eski li mal, eski, anfin, pa bien ou mal, eski se lasoz a fer ou pa. Vwala. Eski li konvenab? Eski seki mo pe fer la, li pou le bien-être de tous? kouma pe dir, de tous, sa dwa et le mien egalman, parski mo form parti du tou. Nou form parti du tou. Donk, eski li pou le bien-être de tous et de tout un chacun? Eski li selon lavolonte siperyer de seki mo ete deza? Mo kav ena enn sertenn volonte, me eski li siperyer a seki, kouma dir, finn deza pase? Lasazes, li osi, remind nou, li fer nou rapel ki bann erer ki nou'nn fer, ki bann experyans ki mo pe viv aktielman, ki mo finn deza viv, ou ki zame mo finn viv, me eski sa lexperyans la, eski li vo lapenn ki mo viv li, afin ki mo amelior mwa, afin ki mo avanse dan mo parkour de vi? Eski mo pe avanse dan mo parkour de vi deza? Sa bann kestion existansiel ki nou itiliz lasazes pou ki nou kapav reponn. E lasazes, li permet nou pou get, pou res an obzervasion, dan lape, dan enn sertenn serenite, dan lekalm, dan lobzervasion, ki signifi pa daksion, pa de parol, pa de parol, pa de panse, me lobzervasion e lintelizans. Lasazes, li amenn le diserneman. Diserneman, se diserne pour e kont. E dimoman ki nou fini fer nou diserneman, la nou gagn enn sertenn klarte, e lasazes, le verti de lasazes, li amenn tousala. Biensir, mo pou explik zot kouma pou servi bann verti la. Trwaziem verti, lavolonte. Donk, lamour ki met mwa dan leta ki bizin, ki nou bizin, parski tou kiksoz finn fer avek lamour. Kouma toultan mo dir, noumem nou finn fer avek lamour, parski kan nou bann paran finn fer nou, se avek lamour. Se kan ti pe fer lamour ki'nn fer nou. Larealite, lasazes, de get larealite anfas. Se kan nou paran ti pe fer lamour ki'nn fer nou, savedir nou bann frwi damour, tou, nou tou, tou, tou. Tou, tou, tou. Dan pe inport ki sirkonstans, sirkonstans difisil ou pa, volonter ou pa, e pa ti pe atann, kouma trwa kar defwa bann paran dir, pa ti pe atann, swa enn kout manke, swa enn aksidan. Lamour, zame li ti enn aksidan. Nou pa kav enn aksidan. Si nou la, kouma nou kav enn aksidan? Nou pa kav, nou pa gagn drwa enn aksidan. Laksidan, bann aksidan, wi, existe, se kan, kouma dir, nou fer enn erer, me l'erreur n'est pas péché. L'erreur n'est pas péché. L'erreur ne peut être condamnable. Parski nou bizin kapav aksepte. Kan enn dimoun inn fer enn erer enn kou, kan enn dimoun inn fer enn erer 10 kou, li nepli enn erer la. La, se enn mank de volonte. E la, zisteman, pou ki nou kav kas sa bann mank de volonte la, nou bizin le verti de lavolonte. Lavolonte, se seki donn nou, se seki fer nou al delavan. Lavolonte, se seki permet nou d'être vivan, parski si nou pa ti pe anvi vivan, nou pa pou vivan. Fode ki nou pe anvi kontign viv pou ki, kouma dir, nou pe viv a ler aktiel. Donk, pou ki nou kapav servi lamour, pou ki nou kapav zisteman servi lasazes, nou bizin sa volonte la. Nou bizin lavolonte toudabor pou kav viv damour, pou kav et saz, pou ki zisteman nou kav ena diserneman, fer le diserneman zisteman ant de soz, nou bizin ena sa volonte pou fer, lavolonte d'avoir un discernement. Pou et saz, nou bizin ena lavolonte d'être saz. E pou viv damour, nou bizin ena lavolonte damour. E osi lavolonte, dimoman ki, kouma dir, lavolonte, lavolonte vien du, nou kav dir, du verbe vouloir. Voilà, je veux. Lavolonte, je veux. E vouloir, se pouvoir. E pouvoir, se de pouvoir faire quelque chose. De pouvoir voir, c'est un pouvoir. Un pouvoir de voir, pouvoir de sentir, pouvoir de respirer, pouvoir d'entendre, pouvoir d'asseoir, pouvoir de dormir, pouvoir de se mettre debout, pouvoir de manger, tousala enn bann pouvwar. Ena boukou dimoun, sirtou si mo ti, anfin, Ti pou mari serye si gagn koumadir bann zenn zenerasion osi pou get bann video parey. Ena boukou ki panse pouvwar se zis dan Marvel, se zis dan, kouma apele, bann fim science fiction, non. Parle, c'est un pouvoir, pouvoir de parler, le pouvoir de la parole. Laparol ena enn pouvwar extraordiner. Si zot le nou fer enn lot video lor la, zot met li an deskripsion, zot met li an not, zot fer mwa kone si zot anvi ki mo fer enn video lor la, zot dir mwa. Ou pe inport lor ki zafer zot anvi ki mo fer enn video, nou fer li. Sa kalite video ki mo pe fer la, li existe partou. Dakor, ena boukou Morisien ki fer li. E mo'nn gagn lasans pou tom lor enn de video bann Morisien. Mwa osi, mo'nn anvi fer mo partaz. Alor, donk, la volonté, c'est vouloir, kouma on peut dire, de vouloir faire quelque chose, et de vouloir faire, de vouloir, c'est pouvoir, voilà. Donk, kan nou ena le pouvoir de faire quelque chose, li manifeste. Dakor? Par exanp, sa se mo ver delo, mo pou al devid li. De retour, voilà, mo'nn devid mo ver delo. Donk, mo pe anvi ranpli mo ver. Dakor? Eski mo bizin ranpli li? Biensir, lefe ki mo pe fer sa video la, mo bizin ranpli li. Kan mo pou ranpli mo ver delo osi, kan mo swav, kan mo pe donn enn dimoun ver delo, pe inport ki sirkonstans, mo pe anvi ranpli sa ver delo la. Donk, vouloir, donk mo bizin met volonte ladan. Mo bizin servi zisteman tou mo bann sans fizik, mo bizin met volonte dan tou mo bann sans fizik, afin ki mo kapav trap boutey delo la, lev li, ouver li. Si mo pena volonte, mo fer ninport kwa. Li pa pou koule delo la. Mo bizin volonte. Ok? La volonté. Donk, vouloir, c'est pouvoir. Du moment ki mo servi mo pouvwar, mo met volonte zisteman dan seki mo pe kapav fer, dan seki mo pe fer, mo met volonte, mo ranpli. Lamwatie. Mo gagn enn volonte, dakor? Mo met li an aksion. Parski lavolonte, li pous nou a met bann zafer an aksion. Tou bann zafer ki nou met an aksion, se enn ev. E tou bann zafer ki nou evre, nou evre li pou ki li manifeste. E la, zisteman, se la manifestasion de mo volonte. Du moman ki li manifeste, eski sa ver delo la, deza, eski li fos? Pa ditou. Li vre. Enn zafer ki finn manifeste parski mo ti pe ena lavolonte. Dakor? Mo'nn itiliz le diserneman osi, dan enn sertenn fason, e lasazes, kouma mo'nn al devid li, mo'nn rins ver la, kifer parski ti ena enn moustik ti'nn tom ladan. Dakor, mo pa kone moustik la kot li sorti, lor ki li ti ete pou ki li'nn rant ladan. Donk, lasazes, dan enn sertenn fason, mo ti kapav pa fer li osi. Dakor, mo ti kapav pa fer li, mo ti kapav dir mwa osi ki koumkwa, sa moustik la, li form parti de lanatir, e mo form parti de lanatir, mo kapav tou sinpleman zet delo la e mo bwar li, parski de tout fason, se lanatir mem ki pe rant dan mwa. Parski kantite pike moustik nou gagn depi nou lanfans. Se osi enn form de sazes, le pour et le contre. Me du moman ki nou res omilie, lasazes li li. Ok? Donk, ver delo la, li manifeste zisteman mo volonte. E mo'nn met li an aksion, e mo'nn met li, mo'nn konkretiz mo dezir, dakor? E la, mo'nn met li dan sa fason la. E li vre, ki signifi lavolonte, li manifeste laverite. Li amenn bann zafer dan le konkre. Li manifeste laverite. Donk, lavolonte, li zener le pouvwar ki permet nou de manifeste laverite interyer ki nou ena. Nou ti pe anvi bwar delo. Je l'ai fait. E lefe ki linn manifeste, mo kontant mwa de sa. Mo kontant mwa de seki monn manifeste. Se contenter de l'amour. Lasazes, ki mo fer, ki mo pa fer. Lavolonte, laverite. Ki signifi lavolonte, li amenn osi laverite. Parey kouma nou get konsernan lamour, alor pou lamour, nou ena osi lakonpasion ki vinn avek lamour, parski sa permet nou pou aksepte zisteman tou bann zafer ki ena otour de nou. Lasazes, li vinn ansam, li amenn le diserneman e laklarte, e lavolonte, li permet nou zisteman pou met enn bann zafer an ev. Katriem verti, lapirte. Lapirte, par exanp, avan ki koumadir mwa mo pran sa ver delo la, mo dir a linteryer de mwamem, pirte. Kifer? Parski avan ti ena enn moustik ki'nn tom ladan, mo tir moustik la, mo al lav ver la avek delo, lo li pirifie, lo li netwaye, ki li amenn osi lapirte. Ok? Malgre sa, lefe ki mo kone ki mo laparol ena enn pouvwar, mo ena lavolonte, le vouloir, justement, de boire quelque chose de pur. Donk, lapirte, li pirifie lavolonte ki mo ena, li pirifie le diserneman. Si koumadir mo diserneman li pa konkre, si arive kot koumadir mo pran enn desizion par rapor a mo diserneman e ki mo pa pe sir ki desizion ki mo pran li korek, mo amenn lapirte desi. Koman? Tou sinpleman an prononsan le nom e le mo. Mo pou explik zot enn tipe plis devan. Me nou amenn lapirte. Sa se la katriem de verti prinsipal de baz, lapirte. Lapirte, li pirifie lapanse, li pirifie nou santiman, li pirifie nou bann dezir, e li pirifie egalman nou bann akt. Mo finn azir, mo'nn pirifie, mo demann an se ki, zisteman, sa lakt ki mo'nn fer la swa pirifie, afin ki pena nanye, pena okenn tas ki vinn tas lor la. Lapirte. E osi, mo dezir, mo ti ena enn dezir, zisteman, de bwar kelke soz, de bwar delo, mo mantal, lapanse, mo mantal, li kapav dir mwa, be, bwar enn gazez, bwar enn delo avek trwa kouyer disik ladan. Me lapirte, li ramenn a lasours de seki toultan nou pe rod fer. Souvan, defwa, kan koumadir nou pe anvi fer enn zafer, nou mantal, li dir, be, to kapav fer koumsa osi, to kapav fer koumsa osi, to kapav. Letan fer linvanter, sa kou la, nou nepli kone par ki nou pou koumanse, telman ena lide ki pe zerme par rapor a enn dezir ki mo ti ena alabaz. Lapirte, li gard nou, zisteman, dan le vre. Si mo ena enn diserneman, lapirte, li amenn laverite vre. Laverite vre. A medite desi. Laverite vre, parski ena laverite, ena sertenn verite, zisteman, ki dan le kase, parfwa. E laverite vre, laverite pir, be, li pir, y a rien de caché. Seki kase, parfwa nou apel li enn sekre, enn verite ki res dan le sekre, dan le kase, me laverite pir, se pir. Donk, si koumadir nou anvi kone deza noumem ki nou ete, par exanp, fer apel aux vertus de la pureté. Travay avek les vertus de la pureté. Sa, e le sinkiem pwin, sinkiem verti di zour ki de baz, se lazistis. Lazistis dan tou kiksoz ki nou fer. Di moman ki, pe inport ki kiksoz ki nou pe anvi antreprann dan nou lavi, toultan demann lazistis. Demann aski les vertus de la justice nous accompagnent e demann aski que tout soit juste comme il faut, ni plus ni moins. Par exanp, kan nou ena pou itiliz lasazes, ou voir mem, vwala, pe inport sa kat verti ki ena la, sa kat verti ki nou enimere la, lamour, lasazes, lavolonte, lapirte, demann lazistis desi. Afin ki, mem kan koumadir nou rant dan enn eta damour, ki nou pa sibmerze sa kou la damour, nou rant dan enn trans damour kot nou pase, nou pe anvi al mayar tou dimoun. Se enn experyans ki finn ariv mwa. E ke se swa o nivo de lasazes, lasazes se bien, se pwisan. Lasazes, li aport lakonesans. Di moman ki nou obzerv kiksoz, nou koumans konpran, nou koumans kone, lakonesans. Me tro de konesans tie osi lakonesans. Nou gagn enn vas de konesans, arive ziska kot nou bliye ki nou ete. Sa osi li kapav arive. E osi lavolonte, tro de volonte osi, nou ena tro boukou volonte, nou koumans, kouma dir, sa li kapav anwi lezot dimoun ki nou res fer alem, alem, alem. Enn dimoun ki ena volonte pou so travay, ki ena tro de volonte pou so travay, li devlop lamour pou so travay. Enn volonte damour pou so travay, li res travay, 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 travay. E vwala. E lapirte, lapirte zis. Lapirte, a medite. A medite desi. Tro de pirte, tro de pirte, se de ne pli viv dan le ba mond. La, si, kouma dir, nou anvi zis gagn travay zis avek lapirte, nou bizin koup nou avek lavi mondenn. Parski di moman ki, kouma dir, nou amenn boukou de pirte a linteryer de swa, mwa, mo konsey enn dimoun ki pe anvi travay inikman avek lapirte, be, aret manz laser, aret bwar lalkol, aret fim sigaret. Pandan ki to pe travay avek. Asterla, si to anvi zisteman konplet zisteman lapirte an twa, ena boukou sakrifis, ena boukou kiksoz a sakrifie, me lapirte, li enn bann pli pwisan. Me di moman ki nou fer apel a lazistis, lazistis, li, li pou amenn lapirte a so zis ekilib an swa. Kot nou pa pou ni depas kwa ki se swa, ni pou andesou. Lazistis, li amenn zisteman lazistis dan sak verti, dan ki nou pe fer, avek ki nou pe travay, e egalman, li aport lazistis dan tou kiksoz ki nou pe antreprann dan nou lavi. E biensir, sirtou si dime apre dime, ena, kouma dir, pou al fer enn bann demars opre de lakour, fer apel a lazistis. A ki nou pou fer apel? Fer apel a lazistis, e pou trouve ki pou ena bann zistis ki pou manifeste avek volonte, zot prop volonte, avek lamour, volonte, lasazes e demann lapirte, de vous akonpagne dan tou seki zot pe fer, e ki lazistis, zisteman, aport lekilib e labalans dan tou. Tou, tou, tou. Mintnan, kouma nou fer apel a sa bann verti la, kouma nou travay avek le verti, tou sinpleman an les apelan. Fer apel a zot kouma? An itilizan le pouvwar de laparol. Plis, di moman ki nou itiliz nou laparol, be, se enn enerzi ki pe sorti dan nou, ki li pe al dan direksion de ladirektif ki nou finn donn sa parol la. Par exanp, la meyer de meditasion, par exanp, mwa, defwa, mo dir dimoun, to asize, si to anvi medit avek lasazes, to asize. E la, to dir, lasazes. Lasazes dan mwa. Mo dan lasazes. Mo glorifie lasazes. Mo emann lasazes. Lasazes pe oper dan sak selil de mo lekor, dan sak kiksoz ki mo pe fer. Lasazes. Lasazes, mersi ki to prezan dan mo lavi. Kifer dan sa fason la, parski a savwar ke le verti, li pa zis enn mo, li pa zis enn parol ki finn ekrir a konprann. Non, lasazes, se enn et. Se enn et e nou bizin konsider tou bann verti kom de zet vivan, ki pa dan enn lekor fizik, ki formless, ki inform, ki pena okenn form, me ki la, ki prezan, e ki pli nou pronons le mo, seki nou pe nouri nou let de bann kalite ki sa verti la ena. voilà, à travailler, à concentrer, à méditer, à aport dan lavi, zisteman, à chaque instant de la vie, aport sa bann vertu la e permet à ce ki sa bann vertu la travay dan twa, gout a gout. A sak fwa ki, kouma dir, nou pe pronons sa bann mo la, se enn gout ki nou pe met an swa, enn gout de sa vertu la, e sak gout li pou permet a nou koup zisteman det ranpli, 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 ranpli. E di moman ki, kouma dir, li pou ranpli konpletman, e la nou pou gagn lakonpreansion, lakonesans e le kalite ki sa bann vertu la li aporte an swa. E di moman ki linn debord dan nou, e la nou pou kapav ofer li aux autres. Voilà. Donk, mo remersie pou sa lekout la, mo remersie twa pou sa lekout la. Met enn bann komanter, met enn pous si, kouma dir, to apresie, si to anvi lezot video, to anvi ki, kouma dir, mo koz bann lezot kiksoz ezoterik, spiritiel ou odela. Fer mwa kone, met li an komanter, e sa pou fer mwa enn mari plezir pou fer enn partaz. Beni, Om Shanti, Shanti, Shanti. Namaste. Ciao.